A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv deic-bung fai Zong-Guoqv fai Janx-Taiv deic-bung, mbuo laengz zingh Tin-Hungh se weic Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih, yaac bun mbuo haih maaih qangx duqv jiu tong yiem naaiv duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv mbuo mv zuqc juangc ndau wuov deic-bung, maaih zorng, maaih hungh jaa, maaih ziex nyungc nqaeqv jienv, maiv haih duqv gapv dunv buangh doic. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv maaih haaix nyungc haih laanh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv gunv benx deic-bung, maiv gunv benx mbong, benx koiv, mv baac maiv haih laanh zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Yie ganh yaac laengz zingh Tin-Hungh, se weic Tin-Hungh nyei en maiv nqemh yie duqv maaih qangx caux mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yie se Jiem En Fin-Saeng, laengz zingh Tin-Hungh dongh longc yie zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yaac za'gengh haiz jangx taux haic meih mbuo orqc. Mv baac maiv haih duqv buangh hmien doix hmien gorngv waac. Mv baac yie daux gaux, yie hnamv jienv gorngv, yaac sienx gorngv, Tin-Hungh oix caux mbuo jiu tong, oix caux mbuo gorngv waac. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac se gauh longc jienv jiex. Tin-Hungh oix caux mbuo hnoi jiex hnoi gorngv waac. Weic naaiv mbuo fih hnangv nyei oix zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo yaac za'gengh haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, doix jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Naaiv caamx se oix gorngv taux Ziouv Yesu nyei waac-beiv. Ziouv Yesu nyei waac-beiv se maaih camv nyei, mv baac norm-norm waac-beiv ninh maaih ninh nyei eix leiz, dongh Yesu longc weic njaaux sienx Yesu nyei mienh, yaac njaaux Yesu nyei sai-gorx. Mv daan naaic, yaac bun mienh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux mbuo se beiv njang orqc. Mbuo se beiv njang. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 yiemc mingh taux 16 orqc. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 16 oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih yaac mv benx haaix nyungc oc. Tov mbuo koi mbuo nyei hnyouv orqc, hoqc hiuv yaac muangx Ging-Sou nyei waac. Yie sienx gorngv Ging-Sou nyei waac ninh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Dauh dauh dongh muangx Ging-Sou nyei waac, wuov dauh nyei maengc ziouc goiv yienc. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv orqc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih doqc yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 mingh taux 16 oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh, yaac maiv maaih mienh diemv zieqc dang daaih zorqv tongv nqopv jienv. Dang daaih don dang nyei baaih ziux njang yietc biauv mienh. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic, Ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Daux ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Laengz zingh meih dongh siev maengc weic yie mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh meih dongh meih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Tov meih tengx bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou, haih porv mengh dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, yaac haih bun yie mbuo bieqc hnyouv taux meih nyei waac. Yie mbuo dor-ziec yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih tengx gorngv nyei mienh, taan meih nyei Ging-Sou nyei mienh, aengx caux muangx nyei mienh muoz-doic yiem camv norm deic-bung, yiem camv norm guoqv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njaaux yie mbuo wuov. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux dang orqc, fai hnamv taux njang nyei jauv, yie jangx zuqc loz-hnoi mbuo Iu-Mienh, yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung loz-hnoi mbuo mv maaih ndau wuov dienx orqc, mv maaih dienx. Liuz mbuo zuqc longc dang, zuqc buov dang zeiz haac. Loz-hnoi mbuo longc dang mbuo zuqc longc youh liuz aqv, hietv jienv youh cingx daaih buov weic haih ziux njang. Se gorngv mbuo mv maaih dang nor za'gengh mingh haaix aqc haic nyei zeiz haac. Mv maaih dang ziux njang nor mingh haaix yaac mingh maiv hiuv duqv oix mingh haaix, yaac mv haih mingh haaix, yietv hmuangx oix zuqc bueix njormh. Naaiv lungh hnoi se longc mba'hnoi nyei njang zeiz haac. Mv baac zuqc lungh muonz se gorngv mv maaih mba'hnoi njang, hnoi muotv liuz nor mbuo haaix nor, se gorngv mv maaih douz buov zoux njang nor maiv haih mingh haaix. Nzunc baav mbuo yiem ndeic nzuonx, fai mbuo mv maaih dang fai dang daic maiv youh gaux, mbuo hnangv nor, da'baav zorqv biaav zorqv hlauv ndau wuov zoux daaih benx biaaix diemv buov zieqc douz zeiz haac. Diemv jienv mingh weic ziux njang, diemv yietc norm biaaix dorng mingh aengx zuqc diemv biaaix diemv jienv mingh taux biauv, lorz biaaix diemv jienv mingh. Weic naaiv se gorngv maiv maaih douz, mv maaih njang, mbuo nyei maengc fai mbuo mingh haaix aqc zeiz haac. Weic naaiv mbuo longc njang weic ziux jauv, longc njang bun mbuo hiuv duqv jauv, hiuv duqv mingh horpc fai mingh dorngc. Ndau wuov jangx zuqc lungh muonz zanc, se gorngv mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, gorngv mbuo nyie daaih ndaamv muonz, mv gaengh duqv koi douz, mbuo mangc hnyouv mangc mv buatc yangh jauv, mangc hnyouv mv buatc haih ndorpc nyei zeiz haac. Haih ndiqv zuqc wuov zong zuqc naaiv, weic zuqc mangc haaix mangc mv buatc, weic zuqc mv maaih njang. Mbuo kungx hluo jienv mingh, hluo jienv mingh, maiv daaih duqv hiuv duqv taux dorngx, mbuo nzunc baav duqv zong zuqc, mbuo se daaih hiuv gorngv naaiv zong haaix nyungc, zeiz nyei fai? Gamh nziex haic nyei zeiz haac. Se gorngv maiv njang, mbuo nyei maengc gengh gamh nziex haic, zeiz nyei saah? Mangc hnyouv maiv buatc, yaac mv hiuv duqv haaix nyungc jaav, haaix nyungc zien, haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc ndau wuov benx fai haaix nyungc maiv benx, mbuo maiv haaix dauh haih hiuv weic zuqc mbuo mangc maiv buatc. Ziouv Yesu longc njang weic beiv mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njang. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njang. Mbuo se beiv njang. Weic naaiv mbuo oix zuqc zoux njang yiem naaiv baamh gen, biux njang fai ziux njang yiem naaiv baamh gen, hnangv Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Mv baac se gorngv ndaangc mbuo oix ziux njang duqv, da'yietv mbuo oix zuqc zipv njang yiem Tin-Hungh daaih ndaangc. Weic zuqc yiem Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc gorngv, Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. O mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou maaih eix leiz ndo haic nyei dongh naaiv. Yesu ganh gorngv ninh se dongh njang ziux baamh gen. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen, yiem Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz daaih, Yiem zuiz gunv njiec baamh mienh nyei maengc, mienh lungh ndiev mienh mouz laanh mienh kungx ei jienv ganh nyei aapv eix, ei jienv zuiz nyei jauv zoux jienv mingh, leih go Tin-Hungh maiv hiuv duqv dorngc, maiv hiuv duqv haaix bung horpc, maiv hiuv duqv haaix bung ndau wuov zien fai jaav, fai eix leiz gan jienv zuiz zoux, leih go Tin-Hungh, lorz mv duqv jauv nzuonx lorz Tin-Hungh, lorz maiv buatc jauv nzuonx lorz Tin-Hungh, lorz mv duqv buatc za'eix haih nzuonx taaih taux Tin-Hungh wuov. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic ziux njang bun lungh ndiev mienh lorz buatc jauv nzuonx Tin-Hungh wuov, lorz buatc jauv daaih nzuonx tin-dorngh. Yesu cingx daaih gorngv mbuox zuangx lungh ndiev mienh, dongh Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuox ninh nyei sai-gorx, mbuox zuangx mienh dongh gan Ziouv Yesu wuov, gorngv ninh se dongh ziux njang yiem baamh gen wuov dauh. Ninh se dongh njang. Haaix dauh oix nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh haih lorz duqv buatc jauv yaangh, oix zuqc daaih gan fai oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Lungh muonz zanc mbuo mangc mv buatc jauv, mbuo bangc dang zeiz aqv, weic ziux njang, fai mbuo bangc ndau wuov biaaix dorh jauv ziux njang zeiz nyei fai? Se gorngv maiv dang maiv biaaix, mbuo yiem ndeic nzuonx nyei ziangh hoc mbuo lorz mv buatc jauv nzuonx. Mbuo zuqc longc njang weic bun mbuo hiuv duqv jauv. Ziouv Yesu gorngv ninh se njang ziux baamh gen. Weic naaiv haaix dauh gan yie, eix leiz haaix dauh gan Ziouv Yesu, haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Haaix dauh gan Ziouv Yesu, haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu, ninh nyei maengc yietc liuz maiv zuqc yiem hmuangx nyei buoz-ndiev gunv, yietc liuz maiv zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh yiem siang-ziangh maengc, ninh maaih njang ziux ninh nyei maengc, bun ninh hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc, maiv nyungc horpc, haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux, haaix nyungc zitc zuiz Tin-Hungh, haaix nyungc zoux ndau wuov bun Tin-Hungh a'hneiv. Liuz ninh nyei maengc ziouc maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv Yesu se njang. Weic naaiv ndaangc mbuo oix ziux njang bun ganh dauh, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc zipv Yesu nyei njang, oix zuqc zipv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc, oix zuqc zipv njang yiem Tin-Hungh daaih, se Yesu benx mbuo nyei njang. Mbuo zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei maengc njang daaih, bun mienh haih mengh baeqc Tin-Hungh weic buatc mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv da'yietv kang dongh longc jienv nyei ndaangc mbuo oix benx dang ziux njang fai oix benx njang yiem weic ziux lungh ndiev mienh, mbuo oix zuqc maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc ndaangc. Oix zuqc maaih Yesu nyei njang yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih ziux njang bun ganh dauh duqv. Yesu laengz hnangv naaiv gorngv, gan Yesu nyei mienh maiv yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix maaih Yesu nyei njang nyei fai? Mbuo oix duqv Yesu zoux njang yiem meih nyei maengc fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, mbuo baamh mienh se hnangv m'zing maengh nyei mienh. Mbuo zoux nyei jauv, mbuo hnamv nyei sic, se hnangv jangx mienh hngongx mienh maiv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mbuo zoux nyei yietc zungv se gorngv maiv maaih Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, maiv maaih Ziouv Yesu tengx mbuo nuqv mbuo hiuv duqv horpc nyei jauv se hnangv haaix, mbuo zoux nyei jauv za'gengh maiv hiuv duqv haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv mbuo m'nqipv jienv m'zing yangh jauv nyei ziangh hoc, fai hnangv mbuo lungh muonz zanc maiv maaih dang yangh jauv mingh sou bung, fai mingh jaiv buoz dorngx, huaax jienv mingh, ndorpc jienv mingh, zong jienv mingh, taux dongh mbuo oix mingh nyei dorngx, nzunc baav ziex dauh dungv mingh maiv taux. O, naaiv se baamh gen lungh ndiev mienh. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, dongh maiv maaih Ziouv Yesu ziux njang ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih ziex dorh mienh guangc ganh nyei maengc, hoic ganh nyei maengc, weic zuqc maiv maaih njang ziux. Maaih ziex dorh mienh zoux hopv diuv fai zoux pa'li pa'laaix weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei njang, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih Yesu nyei njang. Weic naaiv ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic horpc fai maiv horpc, longx fai maiv longx, maiv maaih njang ziux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac laengz zingh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Ziouv Yesu biux mengh Yesu se njang ziux baamh gen. Mbuo haaix dauh gan ninh, yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz maaih haaix nyungc eix leiz? Yietc liuz yiem njang nyei nza'hmien, yietc liuz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc. Naaiv se longc jienv haic nyei. Da'yietv dongh mbuo oix zuqc hiuv dingc, dongh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo zuqc kaux Yesu benx njang yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo zuqc maaih Yesu zoux njang yiem mbuo nyei ziangh maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih ziux njang yiem naaiv lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Da'yietv, mbuo oix zuqc zipv njang yiem Ziouv Yesu daaih. Da'nyeic, mbuo oix zuqc ziux njang yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun mbuo ziux njang yiem naaiv baamh gen hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem 14 wuov yiemc ninh gorngv, Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maaih kuv fienx longx haic yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih ziux njang bun lungh ndiev mienh duqv. Mbuo ziouc haih aengv Tin-Hungh nyei njang bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh duqv. Mbuo ziouc hnangv dang haih ken dongh m'zing maengh nyei mienh haih duqv buatc jauv, haih ken dongh mangc maiv buatc nyei mienh haih duqv buatc jauv, haih ken dongh mienh leih go Tin-Hungh, maiv hiuv duqv jauv nyei mienh haih nzuonx duqv, lorz duqv buatc jauv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, yiem Aa^ndam Ewaa dorngc zuiz daaih nyei ziangh hoc, zuiz gunv jienv baamh gen lungh ndiev nyei mienh, zoux bun mbuo mienh nyei hnyouv, m'zing nyei hnyouv, nduov, mangc maiv zien, lorz maiv buatc jauv nzuonx, hnangv dingx laaih nyei mienh, hnangv Yesu gorngv waac-beiv taux dingx laaih nyei dorn, dorn-faix dingx laaih nyei wuov. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc qiemx yaac oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu. Yesu zoux mbuo nyei njang, mbuo ziux njang yiem naaiv baamh gen, mbuo oix zuqc hnangv dang nor. Yiem 16 ninh gorngv, Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc hnangv dang? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc hnangv dang? Weic haaix diuc sienx Ziouv Yesu nyei mienh, weic haaix diuc mbuo Giduc mienh oix zuqc hnangv dang? Weic bun mienh, weic bun lungh ndiev mienh duqv buatc, duqv taaih Tin-Hungh, duqv taaih Zaangc Diex, duqv ceng Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem njiec mbuo nyei laangz, yiem njiec mbuo nyei jiu-baang dorngx, yiem njiec mbuo nyei mungv, dongh lungh ndiev mienh fai a'nziaauc doic maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh fai mbuo yiem nyei dorngx, maiv gunv yiem horqc dorngh fai yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, dongh maaih mienh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu, maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei njang, mbuo yiem wuov benx ziux njang, benx ndau wuov aengv Tin-Hungh nyei njang, bun mienh duqv mangc buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo zoux njang yiem naaiv baamh gen, zoux njang yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, zoux njang yiem mbuo doqc sou nyei dorngx, zoux njang yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei ndau wuov dorngx. Yesu liepc fai ginv 12 dauh sai-gorx weic bun ninh mbuo nzipc Yesu nyei gong, weic bun ninh mbuo 12 dauh sai-gorx zoux njang yiem naaiv baamh gen. Yiem 12 dauh sai-gorx jiez gorn zoux njang, aengx jangv mingh taux 70 dauh sai-gorx zoux njang, aengx jangv mingh taux 500 dauh sai-gorx aengx zoux njang, aengx jangv mingh taux ziex norm mungv, ziex norm ndau wuov laangz, ziex norm deic-bung haih zoux njang, aengx jangv mingh taux ziex dauh mienh dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev, jangv taux norm-norm guoqv dongh ziux njang bun mienh duqv buatc Ziouv Tin-Hungh, duqv taaih Tin-Hungh, duqv taaih Zaangc Diex, weic zuqc Giduc mienh, dongh maaih Yesu nyei njang nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu liepc jiu-baang weic longc jiu-baang ziux njang yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh dorh mbuo hiuv duqv sienx kaux ninh, liuz mbuo zuqc ziux njang yiem mbuo nyei dorngx. Yie oix naaic gaax mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv ziux njang mi'aqv fai? Mbuo ziux njang bun mienh duqv buatc duqv taaih Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo nyei maengc zoux bun mienh ki Tin-Hungh? Se gorngv hnangv naaic, mbuo maiv haih ziux njang. Yie jangx zuqc ndau wuov yie mbuo yiem nyei dorngx oc, maaih dauh Janx ninh mbuo mv sienx Ziouv, ninh mbuo zoux norm siang-biauv, ninh mbuo oix bieqc siang-biauv. Yiem Janx-Taiv deic-bung, mv hiuv duqv ganh norm dorngx yaac hnangv liemh mv go mv bei oc. Se gorngv ninh bieqc siang-biauv ninh mbuo maaih yinh fai bieqc siang-biauv, ninh mbuo njien-youh orn-lorqc, dorh nzung daaih, ninh mbuo maaiz diuv daaih heuc doic a'hneiv njien-youh, mbenc diuv mbenc hnaangx caux jienv nyanc caux jienv hopv. Naaiv se benx pou-tong dongh maiv sienx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo yaac cingv yie mingh caux ninh mbuo a'hneiv weic zuqc benx a'nziaauc doic, benx hnangv jangx ndo wuov laangz zaangc mienh yiem nitv fatv nyei biauv nitv fatv doic nyei. Mingh taux zueiz jienv dieh, ninh mbuo zorqv diuv daaih bun mbuo zipv kaeqv. Liuz yie mbuox ninh mbuo gorngv, Laengz zingh, mv baac yie sienx Yesu, yie maiv haih caux jienv hopv, mv baac tov benx ganh nyungc duqv nyei fai? Gorngv benx wuom fai, namx somc fai, namx koqc fai, dongh haih caux ninh mbuo jiu tong, mv baac mv caux ninh mbuo hopv diuv, weic oix ziux njang bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaic daaih nqa'haav hingv ninh mbuo hiuv duqv gorngv, mv dauh youz, mv dauh fin-saeng, ninh maiv hopv diuv. Weic naaiv maiv gunv ninh mbuo maaih yinh fai ninh mbuo maaih ndau wuov a'hneiv maaih bieqc siang-biauv, ninh mbuo mv heuc yie mingh caux ninh mbuo hopv diuv. Fai mingh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac mv cunv diuv bun yie hopv, ninh mbuo lorz ganh nyungc wuom bun hopv. Weic zuqc mbuo duqv ziux njang, mbuo duqv souv wuonv yiem mbuo nyei sienx fim. Ga'hlen mienh ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo buatc, ninh mbuo ziouc haih buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv hopv diuv. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv hnangv ninh mbuo. Ninh mbuo mv zoux m'deix dongh ninh mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv, naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv, dongh biux mengh, dongh zoux njang yiem mbuo nyei dorngx. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih ziex dauh maaih zingh ginx nyei waac gauh longx naaiv. Maaih ziex dauh duqv souv wuonv ziux njang yiem mbuo nyei ndau, yiem mbuo nyei dorngx. Tov Tin-Hungh orn hnyouv meih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv tipv qaqv tipv cong-mengh bun meih aengx souv wuonv maiv tuix bouc oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Liuz Tin-Hungh bun mbuo yiem nyei dorngx, naaiv se Tin-Hungh ganh ginv. Liuz mbuo yiem wuov weic zoux njang yiem wuov. Yie maiv haih mingh yiem caux meih mbuo nyei dorngx deic-bung laangz. Meih mbuo yaac maiv haih daaih daaih yiem caux yie yiem nyei dorngx deic-bung naaiv. Mv baac Tin-Hungh caux mbuo yiem. Maiv gunv meih yiem meih nyei deic-bung, maiv gunv yie yiem yie nyei deic-bung, maiv gunv meih yiem meih nyei laangz, fai mbuo yiem nyei dorngx yiem haaix, mbuo haih zoux njang. Mbuo haih ziux Tin-Hungh nyei njang duqv. Mbuo haih benx ndau wuov Giduc mienh, dongh bun mienh haih taaih Tin-Hungh duqv. Aamen nyei fai? Naaiv se gengh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se longx haic nyei, dongh Ziouv Yesu longc nyei waac-beiv weic njaaux taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, oix zuqc bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ziux njang weic Tin-Hungh nyei fai? Yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo hnamv nyei jauv, ei Ging-Sou nyei waac fai? Se gorngv hnangv naaic ei nor, bun cing mbuo ziux njang, mbuo hnangv njang weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei njang, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh mbuo haih sienx Yesu se weic ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc. Ninh mbuo haih sienx Yesu se weic mbuo ei jienv Ging-Sou nyei maengc. Ninh mbuo baamh mienh fai lungh ndiev mienh, mbuo nyei doic, mbuo nyei laangz zaangc mienh haih sienx Yesu se weic ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc tiuv, buatc mbuo nyei maengc koiv yienc. Naaiv haih bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo mienh muoz-doic orqc. Maiv gunv mbuo yiem nyei dorngx, mbuo buangh nyei sic hnangv haaix, mv baac tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei ziux njang weic bun mienh haih daaih taux Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh meih weic meih nyei hnamv, meih nyei en. Maiv nqemh yie mbuo fu-sux meih, maiv nqemh mbuo zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo haih zoux meih nyei njang yiem naaiv baamh gen, weic bun mienh haih lorz buatc, haih hiuv duqv Ziouv Yesu, bun mienh haih bieqc hnyouv taux yietc liuz nyei ziangh maengc, bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih benx njang bun mienh zieqv duqv Ziouv Yesu oc. Yie mbuo laengz zingh. Tov korv-lienh tengx dongh maiv gaengh sienx kaux Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo mengh baeqc haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Weic naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc yaac nzengc mi'aqv orqc. Liuz nor se gorngv haaix dauh oix jiu tong yaac haih tong fienx daaih caux mbuo jiu tong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh orqc. Leiz-baaix nyei hnoi ninh yaac gengh oix mangc jienv Ziouv nzengc, dengv jienv Ziouv nyei mengh, tov ninh tengx duqv mbuo baengh orn. Zaangc Diex Tin-Hungh ninh duqv fungx naaiv dauh njoux en, zuqc daaih yiem naaiv baamh gen. Ziouv paaiv ninh daaih njoux mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax wuov ziepc fangx jaax nyei en hlo haic, buatc Ziouv ndaam jienv daaih, ninh dorh njoux en nyei daaih taux mbuo. Ninh oix dorh mbuo mingh tin-guoqv caux Tin-Hungh yiem. Mbuo ziouc gengh duqv kuh yiem caux mbuo Njoux Ziouv dongh yiem, Njoux Ziouv caux mbuo dongh yiem. Mbuo naaiv norm sin naaiv, mbuo naaiv norm sin naaiv oix zuqc yiem naaiv tengx zuiz zoux bou. Yaac meih haih fungc zoux ganh tov Njoux Ziouv daaih caux meih yiem. Meih yaac oix zuqc daaih sienx, maiv dungx mingh bienx mingh sienx ganh nyungc. Cuotv liuz meih sienx Tin-Hungh, maiv maaih jangx mingh tin-dorngh. Ziouv nzuonx nyei hnoi ninh yaac gengh oix mietc naaiv baamh gen. Buatc meih maiv gaengh zorngc weic meih haih duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Yie tov mbuox zien zuqc ei jienv ninh nyei Ging-Sou. Meih cingx duqv njien-youh, Ziouv bun norm Ging-Sou nziaauc mbuo, Ziouv maiv jangx mingh tin-dorngh. Mbuo naaiv norm sin naaiv, mbuo naaiv norm sin naaiv oix zuqc yiem naaiv tengx zuiz zoux bou. Yaac meih haih fungc zoux ganh tov Njoux Ziouv daaih caux meih yiem. Meih yaac oix zuqc daaih sienx, maiv dungx mingh bienx mingh sienx ganh nyungc. Cuotv liuz meih sienx Tin-Hungh, maiv maaih jangx mingh tin-dorngh. Ziouv nzuonx nyei hnoi yaac Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.